Ini kami semua yang di kiri kanan ini merasakan. Sejak Agus Harimurti Yudhoyono mencalonkan diri sebagai Gubernur Jakarta, angin menerpa saya dan keluarga dengan sangat kencangnya. Saya bermohon dan meminta pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga Agus Harimurti Yudhoyono yang menggunakan hak konstitusionalnya untuk ikut berkompetisi dalam pemilihan Gubernur Jakarta tidak dianggap sebagai ancaman terhadap keamanan nasional. Saya juga mohon doa restu rakyat agar saya kuat menghadapi badai politik ini. Terima kasih rekan-rekan, saya tidak membuka Q&A supaya tidak bias dan saya kira cukup jelas apa yang saya sampaikan pada kesempatan hari ini. Terima kasih, semoga rekan-rekan wartawan selalu dibimbing oleh Tuhan Yang Maha Kuasa, sukses dalam menjalankan tugas yang tidak ringan. Wartawan mengemban tugas suci, tugas mulia untuk demokrasi kita, untuk masa depan negara kita.